Binhum Dhonsing Ronghang arong pen keso kachevan inglong arlok PJA pen nelitum rong isi rat thurpak edon inut pensi keso chevan ponlo. Non nelitum alangliphan hadak Manja hospital along aton ta do, sipung si nelitum hadak si kecheponji aphansi non bor-i ponlo. Pen nelitum kedo ladak aningkan ke bang nangkethan ningkan 30 bak dolo pusi kesar sar atum nangthan. Sitame pini arnisi sita nelitum aphan sorkar ahin pen akerap non puan ta ajat ason ta thek-ik longlelang. Ali kave ajoine pensi nelitum la-an kesunglo, kadokave arat sita theklong pronglo. Bonsita arleng kethe atum sita nelitum arong heta mei meeting kevang vang heta thek kanglonglo. Sitame non puta nangpanungkuk asonsi nelitum thek ponlonglang. Ante pini keso beda. O lalo pini kevan keso abangphu amen ke lalo Mensing Milik pu. Alangli keso kena na ajak ding dinglo sita nelitum hospital vanbom, angko pu chepon thubom. Angko non abang ke angko keso chekhai thu-o pusi angko pini abang ke chevan thu-iklo. Ke arnisi la Hanri Terangpi kalang-iklo. Chevoi juilo. Alangli abang ke Diphu kele pen ejo pen puthot adap abang ke chevoi thu juilo pusi birta pini le he. Nelitum chingthum non thulo. Ante non nanglitum la kopine kepu-i dun? O sorkar aphan kepuji abang ke lapu-iklo. Kalanglo tema non BJP a sorkar si do-ikbomlo. Anpen alanglitum hadak ketok along abang ke konama kachingthurthe lapen Karbi Anglong kepachingthurji aphan pusi alanglitum akemang pulo. Voiphit sita konama atok pensi kangthur kecheng-i puta rat aphan pachini. Voiphit sita pini arnisi nelitum ke la-an Anglong atok kedolo jo. Lasi alanglitum sita mei meeting along sita me chinilo. Lasi non pu sita nelitum aphan thangnat klem nai klempi angthek theklonglelang. Pini rihing ame school hem si kechelang hem lahai ta avepon ma nanglitum? O si kechelang hem ta ave-iklo. Current arihing ta ave-iklo. Kejun alang ta ave-iklo. School sita pu LP school ihum nangkim loklo sita. Sorkar ahin pen heta thangnat nangcherap chetodun ke ave he. Ante la than bang atum? Than bang atum abang mate lapusi vang vangbom pen rong asor heta pu inut banghini cherapdunbom.